Kaya nawalisan na yung nawalisan na rin yan, malinis yan. May nagsalita kasing bata. Nawalisan na rin yan. Puro langgam lang yan. Puro langgam. Nawalisan ko yan yan. Wait lang. Nawalisan ko na. Parang ganyan. Buong bayan joke. Yan. Kasi na, mas marami dun. May paputok pa. Ay! No. Sama ni yung mantika. Ayan o. Try guys. Palisin natin ito. Yan! Tapos na ako nagwalis! Yan! Ang linis na po! Yan! Bye bye guys!